Vastuhääli ei ole, oleme otsuse vastu võtnud. 27. Volituste andmine ühistranspordi seadusest tulenevate ülesannete täitmiseks. Abilinnapea Valvo Semilarski, palun. Aitäh. Antud määruse osas siis on küsimus all kehtestatakse siis ühistranspordi seaduse paragrahv 131 lõige 4 alusel. Ning siin kohal siis küsime volituste andmist volikogult linnavalitsusele, mis meie nägemusel oleks operatiivsem, annaks võimaluse siis tegutseda ja mitte kõige tühisemate asjadega alati tülitada siis volikogu. Tegemist on siis näiteks, siin on ka loetletud tegevused, muuhulgas siis taksolubade väljastamine ja bussisõiduplaanide kinnitamised ja kõik sellised tegevused. Ja seadus näeb ette, et anda, kui on seaduses toodud välja, et kohaliku omavalitsuse pädevusse antud punktid anda, siis see võimaldab volikogul andmaks selleks siis volitusi, antud juhul siis Tartu linnavalitsusele. Juhul kui seadus on märgitud, et see on volikogu pädevuses, siis kindlasti ka need küsimused tulevikus teie ette tuuakse. Aga lühidalt taaskord ja seoses seaduse muudatusega siis küsime vastavat volitust. Aitäh. Aitäh ettekandjale. Kas on ettekandjale küsimusi tekkinud? Ei näe. Aitäh. Siis paluks kaasettekandjaks mikrofoni juurde Toomas Kapp taas. Aitäh, härra esimees. Head kolleegid ja külalised. Linnamajanduskomisjon arutas ja otsustas eelnõud toetada. Aitäh. Kas on küsimusi kaasettekandjale? Aitäh, ei ole. Siis sõnavõtusoove raekunud ei ole. Kas on kellelgi soovi repliigiks? Kolleeg Kinter, palun repliik. Mul on sellised, ma toon ka kirjalikult, aga kaks redaktsioonilist ettepanekut. Et tegelikult see esimene lause peaks olema sõnastatud nii nagu oli eelmise selle määrus esimene lause, et määrus kehtestatakse kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahv 22 lõige 2 alusel. Et tegelikult see, mis on siin viide ühistranspordi seadusele, see tegelikult reguleerib, kuidas korraldatakse ja tegelikult me peaksime neid volitusi panema sinna, et on, me anname ainult, mitte ainult siin valitsusel on paragrahv 13 lõige 1 ja 2, vaid peaks olema ka kindlasti lõige 4, sest seal on olulisi asju, mis muidu jääb välja, et mida me valitsuses volitame. See on teine. Ja kolmandaks mul oleks ka ettepanek, et kuna me nagunii nüüd uue seaduse kehtima hakkamisega peaksime vana vastava määruse tühistama, siis teen ka ettepanekud, et teine lõige siis käsitleks selle varasema sama asja reguleeriva määruse kehtestamist ja see on kõik seotud selle, ka et seadus hakkab kehtima 1. oktoobrist. Aitäh. Aitäh. Repliigi soov, palun, Jüri Mölder. Aitäh. Ma natuke selgitan, et miks see määruse eelnõu on just selline nagu ta on, et küsimus selles, kas viide teha eriseaduse konkreetsele paragrafile, konkreetsele sättele või teha KOKSi paragrafi 22 lõikele 2, sõltub sellest, et kas määrus antakse ülddelegatsiooni normi alusel või eri normi alusel ja antud juhul, kuna ühistranspordi seaduses on olemas eri norm nende toimingute tegemiseks, siis võetaksegi aluseks eri norm ja üldnormil enam viidet ei olegi vaja. Ja teine asi, mis puudutab nii-öelda määruse kehtetuks tunnistamist, siis määrus kaotab kehtivuse delegatsiooni või õigusliku aluse kehtetuks muutumisega, et kui ühistranspordi seadus, vana ühistranspordi seadus kaotab kehtivuse, siis kaotab kehtivusega selle alusel antud määrus, ehk siis seda ei ole vaja volikogu poolt eraldi üle nii-öelda kinnitada, et kõik on hea õigusloome tavaga kooskõlas. Aitäh. Nii, aitäh. See oli nüüd vastus. Teine repliik.
Härra Ginter, palun. Juhin tähelepanu, et kahjuks see informatsioon oli eksitav, sest esiteks vaadake seadust, ma kahjuks ei ole, mul on arvutust olemas, et see lõige 4 ei räägi sellest, et volikogu delegeerib, vaid reguleerib just seda, mida tegelikult me peaksime linnavalitsusele delegeerima. Ja teiseks, et see sama, meil on plaanis see sama määrus kehtetuks tunnistada järgmise määrusega, nii et see ei ole ka päris nagu vastav sellele. Aitäh. Ja aitäh. Kas on veel repliigi soove? Sõnavõtu soovid. Ettekandja. Ei soovi. Kaasettekandja. Ei soovi. Kas soovivad fraktsioonid? Ei soovi. Nüüd on meie ees, kõigepealt ma pean küsima eelnõu esitajalt, kas linnavalitsus soovib tulenevalt repliikidest selle eelnõu menetlemise katkestada? Ei ole sellist soovi. Siis on, kuna parandusettepanekud ei ole korra kohased, parandusettepanekute aeg oli esmaspäeval kella 12. Täna kindlasti ei ole esmaspäev ja mõeldud on esmaspäev, mis juba möödas on. Aga parandused on tehtud, siis on volikogu otsustada, kas peatada eelnõu menetlemine või mitte. Millised on ettepanekud? Jätkata menetlemist. Me peame seda ilmselt hääletama. Kes on selle poolt, et antud eelnõu menetlemist jätkata, palun käega märku anda. Nüüd, kes on selle eelnõu edasi menetlemise vastu? Paluks käega märku anda. 0. Järelikult me oleme otsustanud edasi menetleda, mis tähendab seda, et me hakkame otsustama, kas eelnõu esitatud kujul vastu võtta. Kes on selle poolt, et eelnõu vastu võtta esitatud kujul, nagu ta teil laudadel on, meil laudadel, palun käega märku anda. Hääletamine toimub. Kes on selle poolt, et eelnõu vastu võtta? Kes on selle eelnõu vastuvõtmise vastu? Ei ole. Järelikult eelnõu on vastu võetud.